Syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya naman sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod ina sa southwest monsoon. Mahina itubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagatnan padulong na bagatnan nakatundan ang mabatyagan karon sa Isla Sang Negro. Kag ang aton baybayon, mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Nagbutla kay na si Haring Adlaw la 5:24 sang aga, kag ini naman na magatunod la 6:08 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara nag-range sa 26 to 31 degrees Celsius. Okay, ano ba lang mga dapat natin istoryahan sa subong manya nga hapon? Do medyo, ni subong, ka-init na. Kung init ang adlaw, do ga-init maning balita ho. Angot iya sa sining mga anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kay man number 1, kay diri nga announcement kagabi sa aton nga mahal nga Presidente, ining mga wala or nagapamalibad iya nga magpabakuna batok sa COVID-19, arestuhon. Oy, ang iban diri nga mga opisyalis naton, nagtaas ang kilay nga ahambal nila mo ilayan do kabudlay man sina. Pang-arestuhon mo yung nga kulang patuligani sa bakuna. Pang-aresto na. Amo na ang pila lamang sa mga nakuha man naton nga information from the national. Kay una diri, kagabi nagpagwa sang statement ang aton nga mahal nga presidente nga kung sino ang magpamalibad ng mga persona nga magpabakuna batok sa COVID-19, pag-aarestuhon. Muna paandam sa presidente. Kaya balya subong nga nagapangatubang kita sa krisis, no? Kagang Pilipinas na paidalon sa national emergency, kinahanglan sang kooperasyon sang publiko para sa COVID-19 vaccination. Hambal sang presidente aminado ini nga desmayado, no? Desmayado ini sa mga nabatian man nga report nga may pilay ka mga persona nga wala nagaupod sa panawagan sang gobyerno nga magpabakuna bilang proteksyon sa COVID-19. Ang actual diri nga statement sang presidente hambalya kung or kung hindi ko no magpabakuna ang arestohon. Tapos pagka-aresto, kung ibakunahan na, ito blok ko no sa buli ang unang ambalya nambal ni Presidente Rodrigo Duterte. Sige nainit na gid guro nga aton nga presidente nga do kadamo kuno sa gihapon sang nagapamalibad ya kay ti kung basahon naton sa mga report damo gid man tuod iya nga mga local government units ang nagasiling may pila pa sila iya ka mga tawag ni ng pumuluyo bala or sakop abis ng ilang ginapangalagaran nga nagapang pagpangduha-duha pag yang magpabakuna regardless abi tungod man nga kulang sang COVID-19 vaccine kundi nagapangduha-duha sila kay tungod sa nablang kakulba nila, no? Ginaya nga nga information kay ihemplo na lang diri sa aton sa Negros Occidental, no? Pamangkoton ng pila ka mga alkalde diri sa Banwa kag syudad sa Negros Occidental nagahambal gid nga ang ila yang nga mga sakop pa bala nila, no? Sakop pa sang ila yang ginapangalagaran like mga far-flung areas na gahambal nga layo naman na diya sa amo ng COVID-19, hindi na kami na diya malatnan. Amo na ang usual, no? Nga ginapang sabat sa mga nagapamalibad iya nga magpabakuna. And may ara naman iya nga hindi lang gid sila iya magpabakuna, no? Hindi lang gid sila iya magpabakuna tungod man sa mga nagakabasahan nila, nagakalantawan nila. Amo man ni ang isa pa gid ka challenge tubtub subong sa aton iya gobyerno nasyonal kag gobyerno diri sa lokal. Ang ginatawag nga information amo niyo ang matuod-tuod nga information dissemination, no? Kay man ang mga tawo given subong arang social media
Ang iban may nagakabasahan sa social media, abi nila tuod na ginapatihan man to nila kag ipalapta man to sa iban pag nila nga mga kilala hasta nga magdulot na inaasang kahanlok. So amo na ang pinakadako nga challenge sa aton nga mga opisyales. Pagkabay ma-address ina, no? Agud man nga di na libog man ang aton nga presidente. Para man ini sa aton tanan, pero kumbaga kung basahon mo or pamatian mo ang statements ng presidente, daw kulang na lang daw i-violate yan na lang ang ang layi for the sake lang nga mabakunahan kita tanan. Kaya ang iya nga tuyo is ma-vaccinate ang tanan nga mga Pinoy kag syempre para malabot naton ang ginatawag nga herd immunity kag para man nga sa amat-amat makatibawas na kita, no? Maka-recover na kita or maka-recover na ang aton iya nga ekonomiya. Sige. Alauna, 49, na kita Action Radyo, Philippine Standard Time. Isa pagid naton kabalita sa national, ining anunsyo sa Estados Unidos nga kung sa diin isa ang Pilipinas sa mga prioridad karon nga makabaton sang porsyon nga i-donate sini nga 55 million doses sang COVID-19 vaccine. Sunod diri sa embahada sang US sa Manila, may makuha sa Pilipinas ang bakuna paagi sa COVAX allocated portion, subong man ang direkta nga donasyon. Kay base diri sa report, magabaton ng Pilipinas ang 16 milyones doses halin sa US paagi sa COVAX facility. Pero wala pa mahibaluan kung pila man ang ihatag sang US nga amo ni ang ginatawag bala nga direct donation, meaning hindi na iya mag-agi sa COVAX kundi mismo ang US ipadala na diretso sa Pilipinas. Ina wala pa mahibaluan kung ano kadamo. But we are praying nga magdugang madamo lang kay para madamo kanya populasyon diri sa Pilipinas, no? Ang mabakunahan kag ang isa pagid sa liwat, no, nga support or mag-upod sa kampanya or programa sang gobyerno nga COVID-19 vaccination. Sige, nagwa man sa report nga 75% sang 55 milyones doses ang ginalokar para sa Latin America kag Caribbean, sa Asia kag Africa paagi sa COVAX International Vaccine Sharing Program. So amo ni ang sa diin isa ang Pilipinas, no, nga makabenepisyo sa ginhatag sang US nga pila man ka doses sang COVID-19 vaccine. So timadugangan naman ning populasyon nga mahatagan sang bakuna. Alauna 51 na kita Action Radyo, Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik aton man pag-istoryahan ang aton iyang nga FYI topic sa subong nga hapon. Aton na Dr. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events.
At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri ko i-share sa inyo sa ating mga ka-action sino da mahilig sa mga ido. Sino mahilig ido kag kung sino ang gusto yan nga palang makakilala sang ido nga makahatag proteksyon sa ila yang balay versus mga kawatan. Ari ho aton kilalahon ang pila ya ka mga lahi, mga lahi sang ido nga napamatud-an, di ba? Napamatud-an nga makabuligid para iya sa mga balay abi, nagabantay and also nagahatag man sang proteksyon. Ti tuod may kung may ido ikaw nami gid man, di ba? Kay halimbawa kung pila lang ka mudra ka bilog, tapos kung may magbuot dira ya magsulod sa inyo balay, at least makapreparar ikaw kay may ara ka mo sang ido nga una makatanghol. Ang luwas na lamang kung mahiluan, di ba? May mga report yung kaisa, minahiluan ko ng mga ido para yan nga maghipos or para magtulog or magtulog diretsyo.
pagdaya patay na. No? Sige, sa ato yung mga ka-action, standby kay Ariho. I-share ko sa inyo ang pila ka mga lahi sang ido nga medyo mahal-mahal ini, pero kung paminsaro naton, dako gid ini gining mabulig sa aton. Number 1. Number 1 nga lahi sang ido, Doberman Pinscher. Kasi si action si Beshmorn, dumayari ni sila mo or German Shepherd ng ila. Sila ni Beshmorn. Kay man ang Doberman kuno, sadto ya mga sinauna pa, ini ginapalahian agud nga proteksyonan ang mga tax collectors samtang yara sa trabaho. Kay suno man sa mga kasaysayan, di ba? Ang Doberman amo ni ginapalahian para nga mabantayan ang mga tax collector, no? Kag ini siya kon nantawon, kadakoon sini medium tugtog sa pinakadako, no? Kag ang duag sini is itom, no? Mataliwis ang iya nga guya duga paligwis bala kag ang sama-sami makita naton dalagko ang ila yang nga dulunggan kag balaba ang ila yang nga ikog. Tama ini sila iya ka alam, no? On kapin pa kun naka-undergo gid iya sa training kag wala na hadlok. Naamo nang pinaka ng bakod, no? Kumbaga kung sa tawo pa pinagkabakod nila iya nga attitude. Wala sila na hadlok sa mga tawo dira nga may mga malain balasang plano. And that's why nga isagid ini siya sa mga ginapik or sa mga ginapili man, no? Agud yan nga magbantay. Bangod natural sa ila ang ikasarang sa paghatag sang proteksyon kag siyempre tampad ini sila sa ila yang amo. Masami ini sila ginagamit as sa police dog, search dog, kag guide dog para iya sa mga may mga bulag bala or syempre hindi na makakita, no? Dako ni ang mabulig nila ang Doberman. Ang ikaduha, German Shepherd, na ang German Shepherd naman pinaka-popular ini siya nga lahi para sa mga makita naton mga pulis kag mga soldado ang permis ni may uyat, diba, sa US bala, no? Kalabanan mo gid makitaan mga retired army or active pa iya sa army, no? May ara gid inisang ido, no? Nga German Shepherd ang lahi. Ginapalahian naman ini iya ang German Shepherd bilang herding dogs kay man dalagko ini sila kagang itsura daw lobo bala, no? Manubo lamang ang ilang likod haga sa masami kita naton duga agaw ni ang kolor nga itom or ang brown, diba? Popular sila nga ginapalahian para maging partner sang pulis kag soldado or bilang miyembro sang K9 units. Bangod mga maalam man ini, no? Maalam kag mahapos tudloan. Ang manami pagid sa German Shepherd gali kay mabuot ini sila, no? Mabuot ini sila sa mga kabataan. Kag kun gamay mo lang nga hilabot sa ilang nga teritoryo, agresibo ini sila. Ang malain pagid kung pagitaan mo sila sang hindi bala manami nga pamatasan kay ibalusan kagid nila, no? Ang isa pagid, no? Kung ang ila ko nung batasan kag kung agresibo ang ila nga batasan kag wala na nimo na monitor or wala mo dira sila na istorya or na train sa kada adlaw, may tendency nga hindi man manami ang ila approach sa imo. So importante man gali, no? Importante sa sining German Shepherd nga lahi isang ido nga dapat tudluan sila. I-train sila agud ya nga ma-develop ang ilang nga trust sa imo kag syempre ang mabutang bala sa husto yang
sitwasyon like for example kung sa nabutang abi sa alang-alang nga sitwasyon naga-active ang ila pagka-agresibo nga handa ya magbulig sa ila ya nga amo kung nalantawan nila or ma-sense nila nga nabutang sa alang-alang nga sitwasyon. Ang ikatatlo, ang mga Rottweiler. Pareho sila sa Doberman ang kolor. Kag ang mga Rottweilers gali, may mabugat nga lawas. Kag sa masami, dalagko man ang ilang nga dulungkan. Dako man ang ilang nga ulo, kag madamol ang ila iya nga ikon. Original ini nga ginpadako para nga magbantay. Ang ila naman yung linga nga ang ila naman iya nga purpose amo ang magbantay sa mga baka. Di ba? Kung may mga sa mga hasyenda na bala, di ba may ara ginaya sa mga sa may mga ido nga ginatrain para nga kung tio na sa inugpapuli na or pagtipo na sa mga baka or ano man dira nga sa isa ka farmer, ti may ara ni sila sa mga ido nga ginatrain para yang among maggabay na like iula man na di sa aton karnero siguro. May ara gid man pero pipila lang, diba? Laba ti okay ning baka, may ari ginagya sa aton. Pero kung sili nga damo-damo gid, portion lang siguro no? Portion lang sa lugar diri sa Negros. Wala ni sila iya na hadlok, no? Kag ano man ni sila, mabuot man ni sila pa sa mga kabataan, kag highly trainable bangod, tampad kag handa ini iya nga hatagan balas ang kalipayan ang ila iya nga amo. So meaning kapangita gid sila iya sa mga ideya, no? Do tawong lang nagapamensar kung anong pwede nila nga himuon kung na-notice nila nga ang ila nga amo abi nang nasumuan, no? Muna nga mga ido duma ka man madala ka man kapin pagid nga kung sagad sa iya nga mag dira sa imo magpa cute diba may mga ido na kun kaysa kung na feel nila na sense nila nga ang ilang nga amo na sumuan ay dira sila magpalapit-lapit sa imo kag magpakugos-kugos abi uday lang galing kung dako na ay kabugat na sinaya. Sige, ang ika-apat, ini ang mga ridgebacks. Ang ila naman iyang pagkadalag ko, number 1 na inang ginakahadlukan para sa sinuman nga tawo no nga makakita sa ila. Bisan pa ganing mga tawo nga may malain nga plano, makulbaan na gid iniya sa mga ridgebacks. Kay man like pareho abi sa nga Thai ridgebacks hani sa Thailand, kag Rhodesian ridgebacks hani naman niya sa Africa. Maayo ini sila gali nga alagaan para iya mangin guard dogs. Kay man sa ila kadakuon, kag sa ila man nga tindog, no? Mahadlukan ka na. Magtulok pa lang si mo wala pa sang himuon siguro ning ridgeback nga lahi sang ido, gakurog na ikaw. Kapin pa kun ikaw mismo agamay mo lang blahaw. Pareho sa akon. Diba? Pareho sa kay Sir Delmar, pareho man kay Sir Elray. Diba? Makulbaan, bisan gagmay lang galing edoga. Gapisik ka na. Ayan pa ning mga may lahi nga kung kaisa kung wala ako na train sa maayo. Nagamay mo lang paano sa ila. Unlike, amo na ning kinalain. Kaya ang iba niya nga mga ido, diba kung mga naanta nyo lang abi nga mga ido, no? Hapos mo lang tawgon mo palapit lang sa imo pero kung ini naanta na gintrain pa pulbaan ka gid ang ikalima na kita, giant schnauzer. Mga giant schnauzers amo naman niya ang dako nga version, mga dalagko abi nga version sang standard schnauzers nga may pareho nga itsura kag personalidad. Ang lahi sini bilang isa ka guard dog para sa bakal sa grocery. Makita kung kaisa sa mga
sa mga videos bala action films. Diba may makitaan ka na dira nga nagginasugo sila abi sa ilang amo, butangan lang sila butangan lang pakabitan lang sila plastic or basket abi o ara dang listahan iduhol na nila sa ilang man nga convenience store na sudlan. Amo ni guro mga giant schnauzer ay no. Kay man amo ni kining ila iya nga obligasyon no. Pwede mo ni sila masugo. Pwede mo ni sila masugo kag pwede mo man sila iya nga mapabantay. Kung halimbawa naga negosyo ikaw para iwas sa mga lain plano nga mangkuha dira sa mga baligya nimo palibot-libutan ang imong ido nantawon ta kung hindi pa sila makulbaan. Dasig ini sila gali kay tama ka alerto kag masaligan nimo mabuot man para iya sa mga kabataan kag isa nila iya ka pamatasan pagid amo nga ginaamligan gid nila ang teritoryo nga ginakonsider ginakabig nila nga ila. So hindi ka mag kay mga giant schnauzer halimbawa kung nagahupot kasi niya nga ido kinahanglan mo man maghalo kay basig lang mo magsulod kan hindi kilala sang imong ido pag sa rusuho niya ba kakulubaan. Sige so mo yato aton mga ka-action. Ampi na lang sa mga gin-share kuman subong sa inyo angot iya sa ato pagkilala naton sa pila ka mga lahi sang ido no nga best gali sa pagbantay kag paghatag iya proteksyon sa balay or nagaguide sa mga tawo nga like for example sa mga bulag abi no kag syempre sa iban pagid pero pinaka-best gid nila is ang paghatag iya proteksyon kag pagbantay sa ila teritoryo. Ang teritoryo nila syempre ang balay sang ila nga amo. Sige, alas 2:15 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kay this time diri kita sa pagbasa iya sang sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. This time, diri kita sa pagbasa man sa nga sulat nga ginpadala iya sa kay Tita Wilma. Kagagatong nga letter sender sa subong iya nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Edelbert. Kagang sulat ni Edelbert nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Edelbert. Nga amo naman, nagpalangga man ako sa matuod, pero nga awala niya na-appreciate ang ginahimo ko para sa iya. Tita We, mas may edad ako sa iya. Pero diba, ang silinggani, age doesn't matter. Pero daw ang nagwa, tita, love doesn't matter ang natabo sa akin. Sa akuon ko, maputi na gidman ang ako nga buhok. Pero, hindi pa gidman ako tiglang. Mas may edad lang ako sa iya sa nga anong katuig. Kaso, kung may nakakita sa amon nga mga kakilala niya,
tito niya ako. Kagkun ka isa, hindi na magpalapit ng iya mga abyan, tungod basi kuno suplado ako. Yes, tita. Laon ako, pero ang akong tagipusoon, bata pa sa pag-ibig. Nahibaluan ko man nga hindi ko mabakal ang atensyon niya. Kagahibalo man ako nga mas gusto niya ang mas bata sa ako. Ugaling tita anhon ko. Hindi ko mapunggan ang akong kaugalingon para palanggaon siya. Nag-umpisa lamang ini sa nagaulan santo kag nakipayong siya sa akon. Ang ginhimo ko, gindulong ko siya sa bangga nila. Kaysang matabo ato santo tita, wala ako dalasang salakyan. Kag after sa tong hitabo, masami ko na siya makadungan. Halin sa ilang office. Na-discover ko man nga wala siya sang boyfriend. Bangod, wala sang may nagasugat kag nagadulong sa iya papuli. Ang hindi ko lang bala manamian, tita, wala lamot sa iya mga abyan. Pati parents niya. Though hindi man ako gusto, kay ginasiling nila nga daw tiyo na lang ako sa ilang nga bata. Sa akoon ko tita, na sense ko nga ginapunggan siya. Bangod sa agwat sang amang edad. Ang akon permi pamangko tita, nga hindi gid malikawan. Nga may ihambal ang iba niya tao sa amin. Tita We, tugtog na lamang diri ang akong sulat. Kag salamat sa pagbasa. Ang tagpadala, i-deliver. Alas 2:20 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang sulat ni Edelbert. Kaya nga problema kay doon nagakasalaan na siya ko. Kasalaan sa iya nga tiyo instead nga boyfriend. So sa akon iya nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action. Kay akon man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Luna. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyong kalawasan tungod sa katugnaw. Impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon. Hapon sa aton mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Sir Alex Montesa, sa kay Ma'am Molchorita Ferrer, mayong hapon. Sige sa akon nga migo sa kay Christopher Redfield. Mayong hapon man kay Joey. Mayong hapon dira sa imo kag sa imo man pamilya. Ginag-greet ni Sir Alex si Ma'am Vanessa Mayo and Doc Mayo sa Rochester sa Minnesota, Mrs. Alvarez ng Barangay Tangob, kag kay Ma'am Chinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona, and also sa pamilya Dialagdon sa may Pandanon, DSB. Okay, salamat gid. Sa kay Hernani Duya mayong hapon, naga-monitor sa kunupod sa iya nga asawa. From Victoria City sa St. Martin Subdivision. Salamat gid sir. Sa kay Ma'am Christine Miñas Villalobos mayong hapon, naga-monitor dira sa may Pandanon, DSB. Sa kay Armando Cabiles, sambala mga pumuluyo kag mga friends ko sa Bacolod, palihog magpa-vaccine na kamo. Kay wala man sang malain nga side effects sa aton lawas. Alin ina kay Sir Armando Cabiles. Sige, salamat gid sir. Jinky Dialagdon, good afternoon. Nabalya ko mayong hapon lang kuno sa iya nga mama kag papa. Joe or Joey ini siya and Lolita, sisters Jenny and Jane, kag sa mga abyan niya kasi Alma Oligon Serela, Samar Aguilion, Michelle Montilla, Bonbon, Bicos. Check na yung pag-pronounce ko. And Melanie Rihon. Ara man sila kuno naga-monitor. Salamat gid. Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon, naga-monitor na sa may Celine Home. Salamat gid and God bless you always. Ma'am Susat Pahe Marhen, mayong hapon, naga-monitor sila sa may Barangay 30. Condolence lang kuno sa kay Janima Chua, sa pagtaliwan sing yabana nga si Sir Romy Chua sa Barangay Handumanan. Kay Jamel Florendo, mayong hapon, always ginaga-monitor dira sa may Barangay Granada. Sige, salamat gid Sir Alex Puentes. Salamat man sa pag-monitor, Ma'am Homa Lumena. Tamyaw galit diwat ni Ma'am Suzette Pahe Marhen. Ang iya ko nga sister-in-law sa Minuyan Morsha, Kulong Villagracia, kag mother-in-law ko nga 95 years old na subong, Ma'am Concordia Monteza Marhen. Stay safe and thanks gid. Sir Ray Baryoga, mayong hapon from DSB, Barangay Pandanon, DSB. Miss Atia Kim Meriman, naga-monitor dira sa may Morsha. Sir Adi Lawos, mayong hapon man. Si Sir Francisco Guangco, naga-monitor via FB. Sige. Si Ma'am Neneng Sarbo, mayong hapon, kag salamat gid. Melvin Solidario Apdo, naga-monitor from din ako to. Barangay Malingin, Bago City. Maria Teresa Hopilenya, mayong hapon. Ma'am Juvie Munares, mayong hapon man. Sige, salamat gid sa inyo yung pag-monitor.
Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anric Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida! Sama-sama tayo sa Bida Vaccination! Masusing pinaghahandaan. Kagbabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupo din si Indayan. This time, diri kita sa pag-share sa inyo. No? Sa mahatag man niya advice ni Tita Wilma sa aton iyang letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Idolbert. Mayong hapon sa imo Idolbert, kag salamat sa pagpaambit sa imo man niya sulat diri sa This is My Life. Siguro sa pagbasa ko man sa nga sulat nimo, ang pwede mo lang gid nga himuon amo nga respetuhon nimo
kung may ara gid man sang pagpangduha-duha sa babayi nga imo yan naluyagan. Kung may ara gid man sa ginatawag nga pagpangduha-duha, himua lamang or padayuna lamang ang pagbulig sa iya. Sa pamaagi kung paano man nakuha ang iya nga atensyon. Bisan sa lantaw nimo, nadamo gid ang nagataas kilay, kag bisan siya nagaduha-duha naman, pwede mo man siya sa gihapon nga halungan, kag hatagan sang importansya. Pero pabayan mo siya anay nga kilalahon niya sang maayo, kag makita niya kung daw ano katampad ang imo tinutulo. Base sa ulihi, magbag-uman ang iya nga paglantaw kag sang iya man mismo mga ginikanan towards sa imo. Hindi lang madulaan sang paglaom. Kag if halimbawa hindi manggid kamo, no, magdayunay sa ulihi, ipangamuyo nga makilala nimo ang babayi nga para gid sa imo. Hindi pa man ulihi ang Edelbert, salamat gid sa imo iyang gin-share diri nga letter, and also salamat man kay Tita Wilma sa ginhatag iya nga advice sa imo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:35 na or alas 2:36 na kita. Standby sa atong mga ka-action kay this time dali kita sa pagbasa sa first part sang aton iya nga horoscope, pero antes ari-anay gamay lang ni action na El Rey. Happy birthday kay Action Nelmar Madera. Pila ka na gani, Sir Nelmar, na-mention mo sa akin? Pila to? 49? 45? Ah, 46. So, happy birthday dira sa imo, Sir Nelmar. Ang isa sa pinakamabuot nga nakilala ko nga technical namo. Bisan nagaugtas. Ma-feel ko gid nga doon nagaugtas na sa sakon, pero gasmay lang sa sagihapon. Man si Indayan ulugtasan. And also, happy birthday man gali sa akon nga classmate. Kay Karen May Pama. Si Ma'am Karen May Pama. Ano pa siya subong? Tawag ni may klase pa siya subong. I-recap mo lang ni ako nga nga Facebook Live para mabatian nimo ang pag-greet ko sa imo. Sige, sa mga ka-action man naton nga nag-celebrate sang inyong kadlawan, happy birthday man dira sa inyo. Okay? Sige. Nato ng aton iya nga horoscope sa subong nga hapon or sa subong nga adlaw Hunyo 22 tuig 2021. Unahon nato ng mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Kabalis karan na ang ginapaabot nimo kung tani iya nga mahitabo. Tinguhaan nga sa tubtob sa imo masarangan, makahimo ka iya sa mga bagay nga makabulig sa imo subong man sa imo isig katawo. Hindi na lang danay subong magsalig sa mga nagpromesa dira. Ikaw mismo magtinguha. Ikaw na lang danay mag-effort. Kung may ara sila ihatag, pasalamatan. Sa mga Cancer, lucky numbers 19, 28, 38, and 39. Pink is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 to Agosto 22. Si Leo, bangod sa paghigugma, mapagsik
malipayon kag madamo ka sang happy moments subong. Apang sa mga Leo kung sino man ina kilalaha sang maayo. Sa mga Leo lucky numbers sa 22, 24, 39, 43 and the yellow is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tuptob Setyembre 23, tungdan ang imuya obligasyon sa imo nga pamilya. Pero tinguha iman nga ang imo dra iya kabataan makahibaluman sa mga ulobrahon agud sa ulihi hindi bala magsalig, hindi man magwa nga hatag kala nga hatag. Sa mga Virgo lucky numbers 9, 10, 22, and 23. Scarlet is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, wala ka may makuha dira sa mga tao nga updan nimo nga ambisyo lang bala among permi ginapamensar. Ini na ang panahon para iya nga magpalayo kadra anay. Sa mga Libra, lucky numbers 14, 16, 31, and 39. Fuchsia is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Hindi pag-uyangan ang mga kahigayunan. Kung may ara ka dira sang ihibalo, tinguhaing nga mas mapasangkad pagidina. Sa mga Scorpio, lucky numbers 12, 16, 25, and 36. Red is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Yara ka subong sa duha ya ka or napatung-an ka sa duha ya kadalan. Hibalua kundiin ang imo yang dalan nga paga-usuyo. Sa mga Sagittarius dira, lucky numbers 15, 22, 28, and 39. Pale yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:42 na kita. Amo yan to ang first part sa aton iyang horoscope sa subong man nga hapon. Standby para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala, Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupo diri si Indayan. This time, di kita sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa iluan naton mga Capricorn. Desyembre 22 tubtob Enero 19, ang imo dira bala iyang nga mga ginapatihan or ginapamensa ay posible ina nga mangin matuod. Pero hindi magpahulam dira ha, basta-basta lang nga magpahulam kay for sure pansad uhanay ikaw mabayaran. In short, hindi ka na mabayaran. Likawan lamang ang maghalay pulaw-pulaw. Hindi ka na makapaayos sa aton, diba? Ang paghalay sang pulaw. Sa mga Capricorn, lucky numbers 13, 19, 32, 41. Indigo is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, hindi ipaagi sa mga mga masakit abi. Kung gusto nimo or kung may ara ka sang gusto or kinahanglanon, relax lamang. Kay man mabudlay kuhaon ng isa ka bagay, ilabi na gid kun gamitan mo ina sa mga masakit nga tinaga or mahimuon kapag iya nga pagpatupa sa somebody nga imo kuhaan sang sinang gusto nimo. Relax lamang. Kag kung pwede pa lang ti magpa ka dra lang magpa-buot-buot danay. Isan hindi man buot, no? Sa mga Aquarius, lucky number 17, 18, 27, and 36. Rose quartz is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, may mga makailinit nga mga bagay nga musubong ang mga imo iya masugata. Kung mahimo pa lang, hindi pagpatulan. Kay, bilog na nga anlaw, mainit man ang imo nga ulo. Sa mga Pisces, lucky numbers 18, 19, 35, and 37. Violet is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Kung hindi mo gusto nga ikaw ang istoryahan, himua ang husto nga mga ulobrahon. Hatagan atensyon ang imo iya nga trabaho kaayo ha. Para hindi ka dira iya ma special mention.
Sa mga Aries, lucky numbers 16, 20, 21, and 25. Bright yellow is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ang pagpreparar sa isa ka okasyon, hindi na malikawan. Pero kung ikaw madiskarte, draya mabuhinan gid inang imo nga galastukon. Sa mga Taurus, lucky numbers 13, 22, 28, and 35. Sky blue is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21, kung may ara ka draya sa nga tawo. Ngayon na balang mag-ayo sa imo? Nga nag-okay man ikaw? Oh, very good kag na dayon sa iya. Pero kung nagpamalibad ka, baw, i-chismis ka dayon niya. Gani maghalong sa mga tao nga imo dra iya pakisamahan. Kay basi bala sa atubang maayo, amigahay ka mo, amiguhay ka mo, magtalikod, ikaw na ang ila iya nga ano na gani kung sa ilimnan, sa Tagalog, pulutan, ano na gani action El Rey? Hindi na gani si action El Rey, Wala ni sa gali, hindi ni sa gali familiar sang term. Sumsuman, no? Sige, sa mga Gemini dira, lucky numbers 13, 16, 24, and 38. Jade green is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Amo yan to ang aton man nga horoscope sa subong iyang nga hapon. Si Ma'am Ana Sinauro, mayong hapon. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor kag si Esparasha Pacha Colorena. Hambalya, mayong hapon, naga-monitor kami diri sa May Maaw. Pero ang ginatamyaw niya, ang iya nga iloy, dira sa may barangay, Kanlandog, Banwa sa Morsha. Si Ma'am Delia Liave, mayong hapon man, kag kay Miss Suzu Bautista. Ga-monitor ko nung nanay niya si Nanay Tessie, nga nagapamati sa may Purok Esperanza, Barangay Mailum, Baguio City. Pero siya, naga-monitor from Doha, Qatar. Salamat! Sige, and also sa kay Ma'am Deding Aluhamianto. Sige, thank you so much again sa inyo nga pag-monitor. And also, sa naga-monitor man dira sa Bredco office, sa RTN, ngayong hapon lang dira sa ilan ni Taminda, ilan ni Tanida, sa ilan ni ng Tintin, ng Joy, ng Norlin, ng Gigi, sino pa? Sa kay Kapid, kay ng Larry Galing. Ngayong hapon dira sa inyo. Sige, standby. Diri kita sa aton man nga, Orasyo Impera. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay
para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yung mga ka-action sa pagupod sa akon sa Martes nga edisyon sang This Is My Life. Apang antes, dili kita anay sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa Proverbs chapter 6 verse 20. My son, keep your father's commands and do not forsake your mother's teaching. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!